Cupak panuh gantang balanjuang jatuh ke alam tiga luhak tak pakai di Minangkabau. Jo salam sambah di Anjuang, maaf curila kami minta uku ajo jangko kok talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago lah nyato batampu adai. Dek tarih pandangan mato, pidoman lah tibo di nantarang. Agak jagih lah basuh uku ajo jangko lah sesuai. Cewang jorupo bamuka suik malantiang mahadang tempuak tentu kebuah alamainya. Tapi semantang pun baik itu. Alu aja patik nak jantingga, lelo jo tampan nak tabau. Puji jo syukur pada Allah, salawat jo salam pada Nabi. Dianjuang sambah di patinggi, ampun jo maaf basarato. Di malam semalam kini, antah hari kulah nan bayi, antah putiko kulah nan elok. Lah tibo pulo uku aja jangkonyo, kami basobok jo dan sanak balik dari Saluang Rabab Pitunang. Nak jan siang bahabi hari, nak jan malam bahabi minyak. Kita ansua sajo di sana, jo Saluang sajo menyampaikan. Nan kamambui Saluang wak malam kini kok mah lah ado di siko. Beliau udara jo intan. Jadi awak bakal klasik agak sabanta sampai nan bagandang lah, nan barabab kocak-kocak tu lah banyak. Awak coba pulo kini na bakal asik. Mungkin edisi kini ko awak bau kalau lagu-lagu meninjau bantu darah jointan. Sampai banyak di sana awak salamo Ci Indun menyuruh-nyuruh ke patang ko ya. Lah banyak inbox nan masuk bilo lah Ci Indun. Awak tara enggak ya lagu-lagu meninjau kami itu. Jadi bak kata orang bako di tanah lah sado bareh nak darah jointan. Kok kurang bareh kami ya kami mintaan lah ke sana kami beko. Konya. Jo tanya sani wak mulai dah. Iyalah. Wak danga dulu kuara jointan kamang bisa lo. Bela dosa nak pananga kasadolahnya bakeci orang ke dosa nak sakit gitu bari bacacah, banyak gitu bari bompuak namanya. Tadilah dikenalkan nama beliau Ir Cindun, ndak siang buat lai bagi kita nama samo. Beliau juga sebagai MC nikah bisa juga kalau ada dosa nak bakanda untuk MC nikah. Bawa juga atau kaban cari randai atau arak talempong barak bapo bisa juga nak. Ataukah misalnya ada peran untuk jadi apa? Bisa juga nak. Yo menjual galamai lah yo. Bagi orang ko lalamu gitu nak kerimbu. Iyo. Kata buat pola penabang. Lalamu gitu nak basuh kawan. Baru bah kolah pemandangan gitu. Iyo. Tapi bak kata-kata orang indak do talang nan babuah, talang bapucuk nang kalai. Indak do sayang nan barubah ka sana, sayang batukuk nang kalai. Kayo bae itu. Bat tambah sayang ka sana. Batukuk kalau di kampung awak namanya nak. Batukuk mah ya. Jadi di sana kini ko ala-ala gadangnya hati, rasu diureh hayi rimbo. Latibo di sana ambo Cindun untuk mengisi acara kita dari grup Saluang Rabab Pitunang. Iyo, salamo pandan badarai lai kok padi kadang sajo kami baparak di Bintungan. Salamo jurusan nak badan bacarai lai kok ati senang sajo. Kalau Ci Indun mah diarak dek paruntungan. Tapi samantang diarak dek paruntungan aja intan. Ado jo nampati awak syukuri. Awak syukur yo lah syukur awak karena nan tanaman tumbuh juga tambahan nak surang. Tanaman lain tumbuh juga. Nan corona kok dapet apai lainnya lain dak akan nagarinyo. Iku kan ni gara-gara corona kok. Pak pajan nak boleh apai karajo. Yo. Jadi di rumah aja kecik orang tu mah lai bertambah. Lai bertambah tuneh tanaman awak cik ya. Alhamdulillah. Hujan hari lain musim hujan pula kami itu. Iya. Mota sewa. Mota awak kini mota boleh mota bagurau tentu kita lanjut kenjo. Nanyo sanang hati do sanak kita nan jauh di rantau ataupun nan di kampung Ambo Cendera Raja Intan ahli waris atau kemenakan dari Sawir Sultan Mudo. Mungkin do sanak nak don ndak kenal dengan Sawir Sultan Mudo. Mungkin kini ko kami viralkan balik lagu-lagu dari Danau Maninjau. Yaitu lagu namanya lagu apa tadi? Lagu Tanjung Sari.
Mama cahaya ala tanjuang sani tuwana yang pengen sampai ketapian lapati rusak dalam hati tuwana genggam rasa balap pegang talu aku lawan dalam kasih sepanjang muaroyo guru bayi tolonglah genggam lalu gagabe dinangku onde
Jajak abang kalai nan tak sudah tua oi, kini akan ayo. Walau dapat kisah kakak nan janji kami tapi walau wati yang hidup taraga pandai-pandai mana hati ordenan kedua kecimpuang paminan mandi rasian paminan lalu wari dedatuk nang dadu kok kurang menjajak terjalani cuma maaf saja kami atur ku aja jangko lah basu ya bana awak kata orang kok talantung dek kananya kok talindo dek katurun ampun diminta karena satu maaf kepada nan basamu sama banyak itu karena bayak sakali Jawa baru ampun edisi kini sakitu dulu kok ada masuk besok bisa mau jangan lupa di sana taruh channel kami di Saluang Rabab itu Samojo Rajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.